At ito'y ni pagayam niyo Greggy Falcon no may magkipaskwa at kayo karuba. Naimbag kapaskwa tayo amin. Daytoy abalay ay naturong mi balay damana nga amumi. Daytoy nga tantay pakagulpian mi tay nawadwad nga aginaldo mi aginaldo alaman ng mangbusbus kayo uray ng sinsilyo sa nga sudo uray no may saro papel tibang ko ngem uray no kunami daytoy di met isutay mapatuloy umanay met latagus gustong nga agtao di ta nasamit a pusong ala kubrador akuti ka di ka tumugaw ngem tumakder ka taawaten taite damanang nubasit ket agpanayon ka. Paskwayo apo. Daytoy abalay tay naturong mi balay umanang nga amumi isungatan tay pakagulpian mi tay nawaduwad nga aginaldo mi aginaldo alamanang mangbusbus kayo uray no sinsilyo sa nga sudo uray no may saro papel tibangko ngemuray no unami daytoy di met isutay mapatuloy umanay met latagus gustong nga agtao di ta nasamita pusong yaman na kapo.